nak ah lenglei thil aa thlengmi in kan chunglei thil aa thlengmi chungah ti kha tawi tein thazaang pek kan duhmi hna si. Johan thawngṭha dal hnihnak Kana khua nupi ṭhitnak puai kha cherhchan in Pathian bia pakhat hnu pakhat kan vun zohṭi hna lai tiah hika hmun in kan sawm hna. Zaangfahnak tein zei ti lai caang khat tete in kan vun kal lai i Bible ca kan i ken si ahcun online a zohtu tete kan si zongah kan Bible ca te kha kan hmaika te vun i hun i selaw Johan thawngṭha dal hnihnak kha mah kha cung te kha kan chim khawh tawk te pakhat nu pakhat in kan vun chim lai ti kha hika hmun i hmasa bik ah sawm ka vun in duh hna. Hi Kana khua nupi ṭhitnak puai hi a ṭialtu Johan a si caah Johan caṭialtu pa nih thawngṭha dang nakin aa dannak tete kha tawi tein a background a hnulei tuanbia kha ka vun chim hmasat lai. Jesuh Khrih kong a ṭialmi hna hi thawngṭha pali an um i cu chungah Matthai, Mark, Luke timi pathum hi synoptic gospel an ti hna i a sullam cu mit khat in a aumi an si. Khattelei kan chim si ahcun an hmuhmi aa khat, an hmuhning aa khat, an ṭialmi zong hi pakhat le pakhat an i pehtlai, an i lo pah dih. Cucaah cun synoptic ti an auhmi hna si. Asinain Johan cu the fourth gospel an ti, anih cu a dang tein anmah pathum hmuhnak bantukin hmu loin a dang tein Jesuh Khrih kong kha a hmu i a ṭialtu pa a si i anih cu a rak dang hrimhrim ti kha vun langhter hmasa bik ah ka duhmi a si. Kha zei ruang ah dah an i dannak ti pakhat hnu pakhat ka vun chim lai i a pakhatnak ah hin Thawngṭha a ṭialtu hna pathum Matthai, Mark, Luke, John nih Jesuh Khrih kong an ṭial tikah hin Jesuh Khrih a chuahkehnak kong kha ṭha tein fiang tein an ṭial. Ka chim ṭhan lai, Matthai, Mark, Luke mah hna pathum nih Jesuh Khrih kong kha an ṭial tikah Jesuh Khrih cu ahote ci ruang in dah a rak chuah timi kha Adam bakin a rak a thawh Matthai le bang cu mu. Matthai a ngan pakhat a hme pakhat in 18 a khan rel u law Jesuh Khrih chuahkehnak kong kha Matthai nih a ṭial tikah aho chan in dah an pa pakhat nu pakhat in Jesuh Khrih chuahnak tiang an chan kha ṭha tein a ṭial maw tlamtling tein a ṭial. A pahnihnak Luke thawngṭha zong nih khan Jesuh Khrih a family kong a chungkhar kong kha ṭha tein a ṭial ve. Luke dal thum cang 20 le cang thum in 38 tiang kha rel hmanh u. Jesuh Khrih a nu le a pa kong in aa thawknak kha ṭha tein a langhter ve. Cun Mark thawngṭha nih Jesuh Khrih kong a ṭial ve tikah cu ṭhiamṭhiam a si. Mark a ngan pathum a hme 31 in 35, Mark a ngan paruk a hme pathum kha rel u law a chungkhar kong bak kha ṭha tein a langhter ve. Cucaah cun hi hna pathum hi Jesuh Khrih chuahkehnak kong an ṭial tikah hin mit khat, hmuhning khat, ṭialning khat bak tein a ṭialmi an si. Sihmanhsehlaw Johan thawngṭha a vun phak tikah Johan kha vun rel hmanh u. Jesuh Khrih a pu a pa kong pakhat hmanh aa ṭial lai lo, a nu le pa kong pakhat hmanh aa ṭial lai lo, a u le nau kong pakhat hmanh nan hmu lai lo. Anih hi phundang tein Jesuh Khrih kong a ṭialmi a si. Anih a thawknak le bang ahcun zeiindah a thawk ti ahcun Jesuh Khrih tuanbia a ṭial tikah a thawknak cu a hmasa bik ah bia a um ee ti. Theih a har taktakmi bia a si. A hramthawk ah bia um khuaruahhar si cu mu. A vun pe rihmi cu zeidah si zeidah vun pe rih ti ahcun bia cu Pathian a si a vun ti ṭhan cu. Mah hnu ah zeidah vun pe rih bia cu Pathian he an um ṭi ti si hoi. A fian a har taktak. Johan thawngṭha hi Jesuh Khrih kong a thawknak a ṭialnak zoh hrimhrim ah hin a har taktakmi theih a har taktakmi a si. Cucaah cun Hebru a ngan pasarih a hme pathum ah kan rel hmanh u. Hebru caṭialtu pa nih Jesuh Khrih kong hi zei he dah aa tahchunh ti si ahcun Melkhizedek timi tlangbawi pa kha Pathian fapa pa he aa tahchunh. Mah pa zong kha a nu a pa Genesis chungah zoh hmanh u, a pa kong um lo, a nu kong um lo, a chungkhar a unau kong um lo, zei ci ruang in dah a rak rat ti a thei lo natein Pathian fapa si a ti. Cucaah cun Hebru caṭialtu pa nih hin kha Melkhizedek kha Johan thawngṭha nih Jesuh Khrih kong a ṭialnak he a vun tahchunhnak si. Chim duhmi cu an chuahkehnak kong um lo. Har ngai in theih har ngai in an tuanbia kha a vun thawknak kong te kha Johan aa dannak te kha vun langhter hmasa bik ah ka duh. A pahnihnak ah Jesuh Khrih kong an ṭial i an tuanbia a vun thawhnak lawng si loin Jesuh Khrih rianṭuan a vun domh tik zongah khan an hmuh ning an thawk ning aa dang hoi lo aa khat hoi lo. Tahchunhnak ah Matthai, Mark, Luke hna nih cun Jesuh Khrih rianṭuan a vun domhnak vawlei cungah rian a vun ṭuan tikah hin tuahsernak in saruin cawnpiaknak in an domhter. Kha ṭha tein kan ngai hmanh lai maw? Jesuh Khrih nih hin vawlei a rian a ṭuannak hi Matthai, Mark, Luke, Johan nih cun biachimnak in cawnpiaknak in an thawkter a rianṭuannak kha. Matthai a ngan pali a hme hlei sarih kha zoh hmanh u. Matthai a ngan pali a hme hlei sarih. Cu caan thawk cun Jesuh nih vancung pennak a nai cang caah nan sualnak kha mertak cang hna u tiah a chimh lengmang hna. Nan sualnak mertak cang u tiah a cawnpiak hna si cu. Jesuh Khrih rianṭuannak a domhnak kha cawnpiaknak in a domh maw? A pahnihnak Mark dal khat hleilinak ah Johan cu thong i thlak a si hnuah Jesuh cu Galilee ram ah khan Galilee ram ah khan khual a tlawng i Pathian sinin a rami thawngṭha kha a chimh hna. Thawngṭha chimnak in cawnpiaknak in a rianṭuannak kha a domh ve. Kha Luke zeitindah domhter ve? Luke a ngan paliam he hlei. Jesuh cu a rak tlonlennak Nazareth khua ah khan a va kal i Sabbath ni ah cun hmasa i a rak tuah tawn bantuk khan pumhnak inn ah a kal. Cathiang rel awkah khan a hung dir i profet Isaiah cazual kha an pek ee. Hi hna pathum mit pakhat a ngeimi hna Matthai, Mark, Luke hna nih hin Jesuh Khrih vawlei rian a ṭuannak hi cawnpiaknak in an thawkter. Sihmanhsehlaw Johan cu aa dangpi si hoi. Johan nih Jesuh Khrih vawlei rian a ṭuannak hi zeitindah a thawkter ti si ahcun atu i Johan dal hnihnak i Kana khua nupi ṭhitnak i ti mitsur zu a canternak khan a rianṭuan an thawkter. Chim duhmi cu anih cu cawnpiaknak si loin tuahsernak in an thawkter. Cucaah cun hi Johan hi aa dang te a si. Thawngṭha pali hna lakah aa dangmi te a si. Cu lengah Johan cu a chimmi bia le a tuahmi hi hmunkhat ah a hmanṭi peng hna. Tahchunhnak ah ei awk changreu kha a phawt hna i khim tein an ei cikcek hnuah a cawnpiakmi hna a chimmi cu keimah hi nunnak changreu ka si tiah a tuahmi kha a chimnak in a proof lengmang ṭhan. Silole a chimmi kha a tuahnak in proof a tuah lengmang ṭhan. Cucaah cun anih hi work and word an ti i rianṭuannak le chimmi kha kemh lengmang in a cawnpiak hna. Cucu Johan thawngṭha nih Jesuh Khrih rianṭuannak a langhternak a si. Tahchunhnak ah mitcaw pa kha a damter i khua hmuhter i keimah hi vawlei ceunak ka si ti a cawnpiak beh hna. Tuahsernak le chimmi kha hmunkhat a kalṭi peng hna. Kha asiloah cun keimah hi cu thawhṭhannak le nunnak ka si ti a cawnpiakmi hna kha Lazaruh a thawhṭhannak kong khan a fehter. Cucaah chimmi le tuahmi kha Johan cu a tuai peng, a kalter ṭi peng. Kha atu zong hi mitsur zu ti kha mitsur zu a thlennak kha zeiindah a vun fehter ṭhan ti si ahcun dal thumnak i Nikodimu kha na hrin ṭhan lo ahcun naa thlen lo ahcun timi bia khan a vun fehter ṭhan ve. Cucaah Johan thawngṭha kan rel tikah hin a chimmi le a tuahmi kha hmunkhat pengah a kalter ṭimi hna a si ti kha hika hin hnulei tuanbia tete kan theih awkah cucu tawi tein vun langhter ka duhmi si kha. Caang khatnak khan kan vun kal lai i caang khatnak in caang thum tiang kha. Nihnih hnuah hin khin Galilee ram Kana khua ah nupi ṭhitnak a um. Jesuh nu kha cuka ah cun a um. Jesuh le a zultu zong kha nupi ṭhitnak puai ah khan an sawm hna. Mitsur zu kha a dih tikah Jesuh cu a nu nih khan mitsur zu an ngei ti lo tiah a chim. Dal caang khatnak le caang hnihnak ah khan Johan nih ca a ṭial tikah anih cu tling tein maw rem tein ca a ṭial. Zei zeitindah rem tein tling tein ka chim duhnak ti si ahcun anih cu a ni maw a caan ni le caan zeitik ah timi when ṭha tein a ṭial. Where khoika hmun ah fiang tein a langhter. Who aho pawl dah an i ter timi kha a langhter. Why zei ruang ah dah a tuah timi kha ṭha tein fiang tein ca a ṭial tikah hin a langhter zungzal. Atu zong ah khan caang khatnak caang hnihnak kha rel u law a hmasa bik a langhtermi cu an i hnihnak ah ee ti a caan maw a caan kha langhter. Hi an i hnihnak cu zeitindah kan theih lai? Hi an i hnihnak cu zeidah si ti si ahcun a ngan pakhat Johan a ngan pakhat a hme 43nak ah khan vun rel cun nan hmuh lai i zeidah si ti si ahcun atu hi Galilee ram ah khan Galilee peng ah khan Jesuh Khrih nih Philip le Nathanael a auh hna kha makha hnu in an i thumnak khan hi ka Galilee ah sorry Kana khua nupi ṭhitnak i ti mitsur a canter kha si. Khattelei kan chim cu an i hnih hnu ah timi cu an i thumnak tinak kha si cu. Cucaah cun hi an i hnih hnu ah timi cu hi a zultu hna pahnih Philip le Nathanael a auh hna in an i thumnak a si ti ka hika hin vun langhter ṭhan ka duh. Where khoika dah Kana khua ah a si. Who aho pawl dah aa tel? Mary siseh, Jesuh Khrih a zultu siseh an i tel. Huai zei ruang dah tuah? Mitsur zu a dih i mualpho ding an si caah khan hi ti hi mitsur zu a canternak a si ti kha a hmasa bik ah vun langhter, vun fianter ka duhmi a si. Johan thawngṭha hi pakhat hnu pakhat in an bia hi sullam an ngei dih. Johan thawngṭha hi an bia pakhat hnu pakhat in sullam ngei tein Johan nih a ṭial. Tahchunhnak a hmasa bik ah an i thumnak silole an i hnih hnu ah timi kha ṭial duhmi sullam thukpi a ngei. A tanglei ah khan vun rel vun zoh law a ngan pakhat a hme 50 khan nan hmuh lai dingmi cu kha a vun auh hna hnu ah zultu pahnih a vun kawh hna hnu ah hin hi hnu ah hin thil lianngan hi nan hmuh chin thluahmah lai ti a rak chimh cang hna. Jesuh Khrih nih khan a rak auh lio hna ah khan a ngan pakhat te 50 khan thil lianngan nan hmuh chin thluahmah lai a ti ca hin hi a kawhnak hna ni thumnak ah ti kha mitsur zu a vun thlenternak kha hmasa bik ah thil lianngan ti a rak timi kha a tlintermi si. A pahnihnak sullam thukpi a ngei rihmi cu hi an i thum ninak thengmang te i ti mitsur zu a thlentermi khuaruahhar lianngannak hi Jesuh Khrih a thi i a thawh ni thumnak i a thawh ṭhan thil lianngan a tuah lainak hi a langhtermi a si tiah Baibal thiam pawl nih an chim. Cucu an i hnih hnu asilole ni thumnak i a sawh duhmi a si. Kha a si ahcun where Kana khua thengmang ah zei ruang ah dah khuaruahharnak a tuah ti hi sullam thukpi a ngei i hihi nihin ah a hleicen thazaang lak ka duhmi thazaang in pek ka duhmi hna si. Jesuh Khrih nih hin zei ruang ah dah khuapi Jerusalem minung tamnak mi vialte nih kha bantuk khuaruahhar a tuahmi an zoh khawhnak dingah inn ngan pipi maw khi building ngan pipi mi tamnak ah hin tuah selaw mi tampi zong nih an hngalh hnga i an theih hnga i a min zong a thang hnga i a thil tuahmi zong kha tampi mi nih an hmuh hnga. Asinain Jesuh Khrih nih zei ruang ah dah kha khuate Kana khuate ah khan thil khuaruahhar hi a hmasa bik a voi khatnak a tuah timi hi Johan nih sullam ngei te bakin a ṭialmi si. Cucu zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih nih hin hi Kana khua hi a philh lo. A zei bantuk khuate a si zongah, a zei bantuk minauta an si zongah, a zei bantuk te an si zongah hin Jesuh Khrih nih khuaruahhar tuahnak dingah a sunparnak langhternak dingah hin a philh hna lo ti kha hmasa bik ah Johan thawngṭha nih a kan cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih Kana khua nupi ṭhitnak ah khuaruahhar a tuah lawng si lo. Khoika dah kan hmuh rih Johan a ngan pali a hme 46 in 54 nak kan zoh si ahcun ralbawipa cozah ralbawipa fapa zong kha a langhlat pi in a damternak khuaruahhar a tuahnak kha kan hmuh. Cucaah ka chim duhmi cu khuate si ko hmanh sehlaw Jesuh Khrih nih a philh lo. A dawtnak a langhter, a sunparnak a langhter, khuate minung zong kha a dawt bak ko hna i minung tlawmte an si zong hin a ser zungzal hna ti kha nihin ni ah hin langhter ka duhmi a si. Jesuh Khrih nih hin hi vawlei cung a rak rat tikah hin a tuanbia aa dawh tukmi cu zeidah si ti si ahcun vawlei a ratnak aa thawknak thil hmete bakin aa thawk. Khuate berek a simi Bethlehem khuate in cawrawl einak inn chung hmanh si lo inn ṭha zong si lo i cawrawl einak kuang chung bakin a nunnak hi hram a vun i thawk i cu lawng hmanh si loin zeidah siri ti si ahcun a ṭhannak hi Nazareth khua a si i zei thil ṭha hmanh a chuah lonak Nazareth khua a ṭhangmi si. Cu lawng hmanh si loin zeidah si zultu hna a thim hna hmasa bik kha zoh hmanh u fimnak a cawng lomi sianginn a kai lomi hngalhnak zeihmanh a ngei lomi nifate tilak ah aa bolmi ngatlai hna kha hmasa bik ah hin a zultu ah a thim hna. Cu hna lakah cun atu i Nathanael hi Kana khuami si ve cu. Khuate si ko hmanh sehla Jesuh Khrih nih a rianṭuannak zong a philh hna lo. A sunparnak langhternak ding ah hin Jesuh Khrih nih hin a philh hna lo i atu khuaruahharnak hmasa bik a tuah zong ah hin Kana khua khuate he philh lo i hmasa bik te ah khuaruahhar tuahnak hmun ah hin Jesuh Khrih nih a rak hmannak van sunparnak kaltak in hi vawlei hi tluk misual mi palh i a tling lomi vawlei a niamnak hmun te a rak ratmi a tuanbia hrimhrim nih hin Jesuh Khrih vawlei a rak ratnak hi a taktakmi a si ti hi hmasa bik ah vun langhter ka duhmi si. Cu bantukin Jesuh Khrih nih hi vawlei a rak rat hi a rak rat sawsawh si lo a pio ah a ra lo i zingkhan ding a ra lo i minthan ding ruang a ra lo i nangmah le keimah misual thi dingmi zungzal hell ram i a kal dingmi hna a kan dawt tuk caah van sunparnak kaltak in vawlei misual a kan philh lo i tlantlak lo a kan tlanh i philh ding ko mi zeihmanh a si lomi tholung bantuk cangcel bantuk a simi te hi a kan philh lo i vawlei ah hin a rak ratnak a si. Cu a kan philh lonak kong cu tahchunhnak tampi a chim. Zeidah chim ti si ahcun mipa nih hin tuu zakhat a ngeih ko hnga. Mah chungah khan pakhat te a hawile sinah i fonh ti loin inn a ṭin ti loin a tlau a si ahcun tucawngtu pa nih cun 99 pei an um ko cu tiah a tlaumi te kha a chia lo i kha 99 kha a kaltak hna i a tlaumi tu te kha ramlak ah cun a va kal hnawh i Jesuh Khrih nih hin nang le kei misual tlantlak lo, khamtlak lo, kanmah nunning in aa hlawh bak lomi te hi a kan philh lo i vawlei ah hin a run kan kawlnak hi amah zong hin tahchunhnak tampi a chim. Cucaah ni ni ah hin u le nau hna, Bawipa nih a kan philh lo, nangmah nih cun keimah te hna hi kei misual, kei mi pal, kei santlai lo, ka tling lo, ka tlak lo tiah naa ruah kho ko. Bawipa nih zeitik hmanh ah an philh lo. Bawipa nih na nunnak ah hin a sunparnak langhter a duh ve i Kana khua te a philh lo bantukin nangmah zong kha aan philh lo, keimah zong hi a ka philh lo tu a si. Cucaah cun Jerusalem khua a luh lai ah a lang hlat in a chonh i amah a zum lo tu hna Jerusalem khuami vialte hna caah hin a ngaih a chia i a ṭapmi Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih zei ruangah a ṭap lo? An zumh lo caah a ngaih a chia i Jerusalem kha a ton i a ṭap. Vailam ah an tah i an tha cuahmah, an khenh cuahmah, kha pawl misual pawl ralkap pawl hna ca hmanh ah khan Bawipa zei kan tuah ti an thei lo. An sualnak ngaithiam ko hna tiah cu tluk in misual amah a thattu cung hmanh a dawtnak a ngeimi le a philh bal lomi hna Jesuh Khrih a si. Nihin ah hin Jesuh Khrih nih zeitik hmanh ah a kan philh lo ti hi a thar in vun ṭhan hna ka duhmi a si. Voikhat cu atu America ah hin Pastor David Wilkerson an ti i ka thi zongah thi ko ning. Ka thi zongah thi ko ning, ka nunnak a dih zongah a poi lo a ti i Lusu keng an khawng sawng a sual taktak mi pa Nicky Cruz timi pa sinah Bible ca he a va kal i Pathian dawtnak kong ka va chimh ko lai, ka thih zong a poi lo tiah a va kal hnawh. A kal hnawh tikah Jesuh Khrih nih a philhlonak kong, a dawtnak kong, a ngaihthiamnak kong a vun chim tikah kha bantuk misual mi nunnak zei a rel lomi kha bantuk in a sual a palhmi pa keng khawngsawng pa hmanh kha a celh lo i a chimmi cu Hi pastor pa David nih hin hriamnam pakhat khat rak i put selaw minute pakhat second pakhat te hmanh a nunnak ka zuah lai lo ka thah colh lai ti. Sihmanhsehlaw a rak i kenmi hriamnam si lo i Pathian dawtnak kong a rak i ken ca hin ah ka nunnak nih hin a celh lo i zei bantuk misual ka si zong ah Pathian dawtnak hi ka vun theih tikah cun Pathian hmai ah hin ka let hmiau i Bawipa ka ngaithiam ka ti tiah a ti ti si. Nihin ni ah hin Bawipa nih a dawtnak ah hin a kan kawl, kan nunnak ah hin pakhat te hmanh tlau a kan duh lo. Nihin ni caan ah hin kanmah nih Pathian hi kan philh ko zongah zarhpini hmanh kan thei ti lo zongah hin Bawipa nih cun a zeitik hmanh ah a kan philh bal lo ti kha hika hmun vun chim chap ka duhmi si. A kan philh lawng lo si loin cawisan a kan duh i a sunparnak langh a sunparnak kha kan sinah hin langhter a duhtu Pathian a si. Ramlak tuukhal te zong kha a philh lo i siangpahrang dirhmun ah a cawisangtu Pathian a si. Misual nu Rahab zong kha mi vialte pa vialte ipi mi duh paoh in sualpi mi nu si ko hmanh sehlaw Pathian nih a philh lo i a nunnak a khamhtu Pathian a si. Bawipa nih hin zeitik hmanh ah kan philh lo, a kan philh lo. Nangmah nih hin cun a kan philh rua te na ruah khawh men, na zawt na fa caan ah na philh khawh men. Na ruah ning in thil a kal lo tikah na philh khawh men. Bawipa nih hin zei bantuk dirhmun na si hi a khel lo. Zei bantuk misual na si Bawipa nih a zohmi si lo. Bawipa nih na nunnak ah hin sunparnak langhter a duh i zeitik hmanh na nunnak hi a philh bal lo. Harnak phunkip chungah a ummi Joseph zong kha Bawipa nih bawi ah a cawisangtu Pathian a si. A philh lo, thonginn chung a um lio zong ka philh lo, a u le nau hna nih khan khor chung an thlak i an zuarmi zong kha Bawipa nih a philh lo, aa cinken i a donghnak ahcun bawi dirhmun a cawngsangtu Pathian a si. Ka der bik ko, keimah hi ka u ka nau lakah santlai lo bik ka si tiah amah le mah aa uan khanmi pa Gideon zong kha Bawipa nih ralkap ngam mi teitu ralbawi ṭhawng ah a sertu Pathian a si. Bawipa nih hin a kan philh lo lawng si loin sunparnak vawlei ah hin cawisan a kan duhtu Pathian a si ti kha nihin ni ah hin vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih ralrin a kan pekmi te pakhat a um. Ralrin a kan pekmi te pakhat a um. Cucu zeidah si ti si ahcun Luke thawngṭha dal 17 32 kha Luke thawngṭha dal 17 32 nak ah Lot nupi kha va philh hlah u. Lot nupi kha va philh hlah u ti hi ralrin a kan pekmi si. Hi ralrin a pekmi hna hi zumlotu hna, Judah mi hna sinah a chimmi si lo. A zultu hna, amah hnu a zul cuahmah mi hna sin i a chimmi bia si. Lot nupi cu aa dawh ruang ah va philh hlah u ti lo. Lot nupi hi a pumrua ṭhat ca va philh hlah u ti lo. Lot nupi hi a ngaihchia ruang ah va philh hlah u ti lo. Lot nupi hi va philh hlah u ti a timi sullam thukpi a ngei. Zeidah Lot nupi hin ralrin a kan pek ti si ahcun Lot nupi cu a vapa cu ho Pathian a biami, Pathian a theimi, kuatkhat Peter chungah cun Pathian fa, Pathian a zummi pa a si. A vapa i chungkhat pawl zong zeidah si Abraham te hna an si, Pathian nih au bakmi hna an si. Pathian au zong ah khan Lot nupi nih cun a rak hngalh zungzal ko lai ta, an sin a pei a um cu. Amah vapa zong cu Pathian nih cun pei khamh a duh hna i an chungkhar dihlak in amah Lot nupi he pei an umnak Sodom le Gomorrah in a khamh duh hna i a tlikter hna kha mu. Sihmanhsehlaw a chungah a um peng ko nain Pathian a thei peng ko nain vawlei kha a zoh peng caah maw Sodom le Gomorrah khua ngeih le chiah liang lo a hnulei a herh tik a thi i cite tung a tang. Ni nih Jesuh Khrih nih ralrin pek a kan duhmi cu biaknak chungah hin tlau khawh a si. Kan i pum zongah hin Khrihfa kan si ko bu ah hin tlau khawh a si, thih khawh a si ti hi Jesuh Khrih nih ralrin a kan pekmi a si. Vawlei cung sui le ngun chaw le va ngei le chiah minthannak a phunphun nih hin kan nunnak a nenh tikah hmunhma a lak tikah hin a donghnak kan thihnak a chuak kho ti kha Jesuh Khrih hrimhrim nih midang sim a chim loin amah a zultu hna sinah hin ralrin a pekmi hna a si. Nihin ah hin Bawipa nih an philh lo. Bawipa nih a kan philh lo. Sihmanhsehlaw ralrin a kan pek. Nifate thla kan cam zongah, biakinn kan rak rat zongah, Khrihfa kan si zongah, zumtu kan si zongah hin Lot nupi bantukin kan dirhmun hi phak khawh a sinak kong hi Jesuh Khrih nih ralrin a kan pekmi a si. Kha a sau lai caah pahnihnak ah kan vun kal lai i zei ruangah dah Jesuh nih khuaruahharnak thil hi a tuah? Ka chim cang bantukin sullam an ngei dih. Zei ruangah dah hi khuaruahharnak hi a tuah ti si cun a pakhatnak nupi ṭhi pawl hna nih an mualpho ding kha a siang lo. A pahnihnak nupi ṭhi hna nih khan an sawm caah a si. Sawm hna hlah sehlaw an mualpho zongah khan ahohmanh nih khan a khamh khotu an um hnga lo. Cucaah cun hika hin Jesuh Khrih nih hin kha khuaruahharnak a tuahnak hi an mualpho lai a siang lo, a pahnihnak an sawm caah a si ti kha vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Hi nupi ṭhitnak puai hi atu nai Matthai, Mark, Luke hna nih hin an ṭial lo. Annih cu an pathum tein Jesuh Khrih nupi ṭhitnak a va kalnak le timi surzu a thlennak kong annih an ṭial lo. Johan lawnglawng nih a ṭial. Johan a dannak ka chim cang kha mu. Johan lawnglawng nih a ṭial i hihi anmah an umnak Nazareth in mengkua hrawnghrang a hlat ti si Kana khua hi mu. Mengkua hrawnghrang a hlat i hika hin kan hmuh khawhmi cu hodah si ti si ahcun Jesuh Khrih a nu si a pa um lo. A pa hi a thi cang men lai tiah an ti. Cun nupi ṭhitu pa hi an ruahnak ah a zumh an zumhnak an chimmi cu zei ruangah dah Mary kha khika khan nupi ṭhitnak puai ah a um cang caah cat hi Bible thiam hna nih an zumhmi cu nupi ṭhi pa hi vei Jesse fapa Johan kha si lai ee ti an ti. Zeicahtiah Johan a nu kha Salom a si i Mary he unau an si. Cucaah cun chungkhat an si ca hin kha kha si men lai ti an ruah. A pahnihnak ah Elizabeth fapa tipil petu Johan kha a si lai ee ti an ruah. Zeicahtiah Johan a nu kha tipil petu Johan a nu kha a nu kha Jesuh Khrih i Jesuh Khrih a nu Mary i unau si ve. Cucaah cun Jesuh Khrih nu nupi ṭhitnak puai a um tikah khan a chungkhat an si lai ti kha ruahdamh in an chimmi si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi khika khan a zultu he an va kalnak a si tiah an ṭial. Asinain cucu biatak a si lo. Thawngṭha Johan nih hika hin biatak langhter a duhmi cucu zeidah si ti si ahcun hi chan lio ah hin Greek pawl nih an i fianmi cu an theih an hngalhmi an chimmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian cu a thiang tukmi Pathian a si. Cucaah cun kanmah misual hna, vawlei minung hna i kan feeling ah hin kan intuarnak, kan i lawmhnak, kan ngaihchiatnak, kan lawmhnak ah hin aa hrawm khomi Pathian a si lo ti kha zakhat zakhat an pom. Cucaah cun thawngṭha ṭial hi Johan thawngṭha ṭialtu nih hin kha Jesuh Khrih nupi ṭhitnak puai a telnak a ṭial hnawhchan cu kannih Pathian Fapa Jesuh Khrih cu vawlei ah minung ah a rung cang i minung kan sining aa hrawm i cu lawng hmanh si lo kan i lawmh caan zong a kan lawmhpi, kan ngaihchiat caan zong a kan ngaihchiatpi i zei bantuk dirhmun kan ton caan zong ah hin, kan mitthli tlak caan zong ah hin, kan zawt kan fah caan zong ah hin kan sining chungah a pil i aa hrawmmi Pathian a si ti kha thawngṭha nih hin langhter a duhmi a si. Cucaah cun u le nau hna, Pathian biatak cu hihi a si. Pathian nih zeitik hmanh ah kan kaltak lo i kanmah kan inn kan tuarnak, kan thinlung chung a ummi thil vialte chungin amah zong nih a kan intuarpi ti hi Pathian biatak nih hin in chim ka duhmi cu a si. Jesuh Khrih hi an sawm caah hin an sinah a va kal tiah ka rak ti bantukin kha an sining a hrawmnak hna kha zeidah si? An sawm caah si cu. Kha mualphonak kha an rak sawm caah kha mualphonak, ningzahnak, mitsur zu dihnak kha zeidah si? Lawmhnak ah a vun thlenpiak hna. Lazaru kha a thih tikah an mitthli a tla i Martha le Mary nih Jesuh Khrih an rak sawmnak thawngin lawmhnak thawhṭhannak an hmuh ve. Nihin ni ah hin zei bantuk minung na si zong ah herhmi cu Jesuh Khrih kha sawm ko, Bawipa tu kha sawm ko hna usih. Kan piatana, kan dawtnak, kan fahnak, kan damlonak a phunphun vawlei nih hin harnak kan pe ko hmanhsehlaw a biapi mi cu kha vialte chungin a kan intuarpitu le kha vialte chungin a kan khamh khotu Jesuh Khrih sawmtu kha a biapi mi a si. Jesuh Khrih loin thlakhat zarhkhat chim lo sehkanh pakhat te hmanh a nung kho ding aho kan um lo. U le nau hna, nihin kan chan le bang hi zeitluk chan chia dah kan um? Jesuh Khrih sawm zeitluk in dah kan biapit? Kan thawng kan pang, kan zawt kan fahnak, kan buaibainak, American buainak te hna hi tuak hmanh u. Vawleipi hi mitṭhep kar ah thil hi a phunphun in aa thleng. A Jesuh Khrih kan i sawm i Jesuh Khrih kan umṭi kan kalṭi ti dah lo cun hnangamnak hi seh kan pakhat te hmanh vawlei nih a kan pe ti lo. Cucaah cun kan nunnak hin Jesuh Khrih hi sawm ko hna usih. Jesuh Khrih hi panh ko hna usih. Atu ahcun zawt le fah in thih a um tuk ti lo hi. Rua lo pipin dah kan thi tlawm ah cang hi. Zing zan ah thaw tein mitkuh vuai tein kan i ko zongah thaizing ah thaizing ah kan i tong te lai maw kha thaizing ah kan i tong te lai tiah kan timi hi i ton khawh ti lo kan si cu. Thaizing ah rian ah kan i tong te lai, thaizing ah sianginn ah kan i tong te lai kan timi hi i ton khawh lo si. Cu bantuk men dah kan si cu. Kan zawtnak kan fahnak hi American ram ṭha kan um kan ti lai lei kan zawt kan fahnak in pei kan zawtnak kan fahnak zong a zual deuh hi. Zawtnak phun zakip pei kan ngeih dih cu tu hi. Khoi saram tluk hman kan si lo cu vok khi zeitluk a thau zong ah cholesterol a ngel ti um lo. Zeitluk a thau zongah a thi a kai a thi ti um lo. Kan rang a thi a kai a ti um lo. Saram tluk hmanh kan si lo cu. Cu tluk in zawtnak tampi a ngeimi kan si. A Jesuh Khrih tel loin cun, a Jesuh Khrih sawm loin a kar khat te hmanh ni khat te hmanh a kar kho ding kan si lo. Cucaah cun kan nunnak ah hin Jesuh Khrih sawm ko hna sih. Jesuh Khrih kan sawm na cun a kan telpi lawng si loin an mualphonak kan mualphonak in a kan luattertu Pathian a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cun Jesuh Khrih hi sawm ko hna usih. Lungrethei vansang in zeitik dah kan thi lai tiah he lawng chung i a van a sangmi hna Jesuh Khrih zultu kha Jesuh Khrih an vun ṭhang i an sawm lawng a dakaw daihnak an hmuh cu. Jesuh Khrih sawm hna usih law kan piahtana hi amah nih kan mualphonak hi amah nih hin lawmhnak in a thleng khotu Pathian a si ti kha pahnihnak ah langhter ka duhmi a si. Sau lai caah pathumnak in panganak pathum panganak kha mitsur zu a dih tikah khan a nu nih khan Jesuh kha a chimh i Jesuh nih a nu a lehnak cu zeitin dah si ti si ahcun ka nu ka caan pei a phan rih lo cu tiah a ti. Ka nu ka caan pei a phan rih lo cu a ti. Hika hin ka nu a ti ko naten anmah Greek holh ahcun gunai an ti a sullam cu women nu tinak si minu tinak si. Jesuh Khrih nih hin a caan caan ah hin Pathian a sinak hi a lang lengmang tawn. Oh. Ka nu tiah timi hi hika amah a biafang taktak a hrampi ka rik ahcun guinain ti a si, gunain ti a si i minu tinak a si. Zei ruangah Jesuh Khrih nih a nu cu ka minu tiah au ti si ahcun Jesuh Khrih hi a chuahnak vawlei in a hringtu a nu cu Mary si ko hmanh sehlaw hringtu a nu nakin a pa he hin aa pehtlaih deuhnak a pa duhning in a nunnak tu kha hika hmun in kan lang a langh khawhmi a langhmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi minung in i thawk loin minung hrinmi in a chuakmi si loin thlarau in van in Pathian in aa thawkmi a sinak hi hika hmun ah hin langhter a duhmi a si. Cucu hika hin Jesuh Khrih nih minu tiah tinak a si. A vun pe rihmi cu ka caan pei a phan rih lo cu ee ti. Ka caan a phan rih lo ee ti. Hika hin ka caan ti hi ka rik nih hin horror ti an ti i chim duhmi cu nazi ṭem kha si caan kha si. Mah ka caan a phak rih lo ti a tinak hi sullam thuk piin Johan thawngṭha nih hin a chimmi a si. Zeidah ka caan a phan rih lo ti chim duhmi a si ti si ahcun Jesuh Khrih hi a pa duhnak a pa nih nawl a pekmi kha a pa nih khan tuahter a duhmi kha tling khit ten a tuahmi a si i cu nawl ngaihnak cu a thih tiangin a zulh i a fak bikmi vailamtahnak zong kha a in i a hnu bik ah vailamtah cungah an vun khin kha makha kha sunparnak a hmuhmi ni a si. Makha kha ka caan a phan rih lo tiah a rak timi hna a si. Makha misur tuahnak ding kha lenglei i tunai kan kan tlangtar bantuk khan lenglei thlennak kha chunglei thlennak si ka ti bantukin lenglei misur zu a rak mitsur zu a rak thlen lio i ka caan a phan rih lo a timi kha mitsur zu thlennak i ka caan a phan lo ti kha si loin pa nih a fialmi pa nih nawl a pekmi kha a donghnak bik a phanhnak sunparnak a muhnak pa nawl a ngaihnak vailam cung thihnak caan kha a phan rih lo ka caan a phan rih lo tiah a chimmi a si ti kha ka hin vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Jesuh Khrih hi vawlei ah Mary nih hring ko hmanh sehlaw vawlei mi in aa thawkmi a si lo i a pa duhnak tu kha zakhat zakhat ah tlinter aa zuammi a si i a pa duhnak kha a nunnak a dongh tiangin a zulmi a si. Cucu hika hin ka caan a phan rih lo tiah a timi nih a langhtermi a si. Kan vun kal rih lai. Mary nih a fialmi cu Mary kha rianṭuantu hna sinah khan a va kal i ka nu ka caan a phan rih lo tiah Jesuh Khrih nih a nu Mary a ti tikah Mary nih a va kal a timi cu kha an an fial ning tein tuah te u tiah a ti hna. Rianṭuantu pawl hna kha Jesuh Khrih nih an fial ning te khan rak tuah te u tiah zei ruang ah dah ca ti si ahcun a nu nih hin Jesuh Khrih a zumh ti kha zakhat zakhat a lang cu. A zumh i a zumhmi kha rak tuah te u tiah a chimmi khan a langhtermi si. Hihi Bible caang hi zei he dah aa khah ti si ahcun a biafang hman ning maw? A biakal ning zei he dah aa khah ti ahcun Genesis a ngan 11 he 55 Genesis a ngan 41 he 55 Egypt ram chung i mi vialte cu an rawl a hung ṭam tikah Faro sinin rawl cu an hal. Anih nih Egypt mi cu a thawh hna i Joseph sinah va kal u law a chim ning paoh in va tuah u a ti hna. Hika Jesuh Khrih kha a nu nih a chim ning khan nan tuah lai ti a timi bia kha Egypt ram ah khan mangṭam a tlun tikah he Pharaoh siangpahrang pa nih Joseph nih tuah u an ti ning khan va tuah u ti kha a timi bia he khan aa khat bak si. A biahram hrimhrim a bia an hman ning kha aa khatmi a si. Hihi zeidah a vun langhter ṭhan ti si ahcun Pharaoh siangpahrang pa nih khan a nawlngeihnak vialte kha hodah pek? Joseph a pek cu mu. A nawlngeihnak vialte kha Joseph a pek i Joseph nih a tuah ningin an tuah caah zeidah si? Mangṭam chungin an luat cu. Cucaah hika hin Pathian biatak zeidah si? Pathian nih a nawlngeihnak vialte kha Jesuh Khrih a pek i kha Jesuh Khrih chim ningin a tuahmi a zummi paoh cu zungzal nunnak nan hmu lai ti hi hika Pathian biatak nih a kan cawnpiakmi si. Jesuh Khrih nih nihin ah zeidah kan tuahter? Amah zumh si cu. Kan tuah khawh lomi zeitik hmanh ah kan fial lo, kan thiam lomi a kan fial lo, kan kan ti khawh lomi a kan fial lo i amah zumh cu amah duhnak tu a si cu. Cucu a kan chim zungzalmi si. Cucaah cun amah zumhnak hi zungzal nunnak hmuhnak a si. Cucu Pathian nih Jesuh Khrih sinah nawl a pekmi a si ti hi hi Johan thawngṭha nih hin a langhtermi a si. Sihmanhsehlaw nihin ni zumtu hna kan nunnak ah hin Pathian kong cu kan theih ngai. Amah cu zumh awk tlak Pathian a si, zeizong vialte a sertu Pathian a si, kan nunnak a ngeitu a si. Hmailei caan zong ah hin amah kut chungah zei paoh te um ti kan hngalh ko na, kan theih ko na tein a tak in kan zum kho tawn lo. Hika hin Mary nih hin Jesuh Khrih hi a tak bakin a zumh. A nu si ko hmanh sehlaw Pathian fa sinak kha a theih lawng si loin a zumh bakin a zumh. A theihnak khoika ah a pawi lio ah khan dakaw vancungmi nih an rak ra i na pawimi fapa hi a min ah Jesuh Khrih si lai, vawlei cung misual misual vialte a khamhtu a si lai ee tiah an rak chimh cang kha. Zei in dah theih? A theih in a theih cu, a theih in a theih. Cu hnu ah Jesuh Khrih a kum 12 a si tikah khan temple ah khan Bible cawnpiaktu saya hna hen Bible an i al len kha maw? An kawl tik an hnu bik ah khan an kawl khi a um lai lo an tinak hmun upa sinah Pathian bia a chim i a vun al hna tikah mi vialte an khuaruah a har dih ti an ti an ṭial kha. Cucaah cun khakha Mary nih khan a rak theih. A pawi lio zong a theih i kum 12 a si zong a theih. Kha a theihnak kha ni hin a zumh bakin a zumh i an in fial ning te khan rak tuah ti hna. Cutikah an fial ning tein an tuah tikah ti kha mitsur zu a thlen i lungretheih vansannak mualphonak in lawmhnak nunnak a peknak hna kha si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin zumtu u le nau hna theihnak lawngin a za lo ti kha vun chim ṭhan ka duhmi a si. Pathian bia hi study kan tuahnak lawngin a za lo. Pathian bia hi mi an chimmi online kan ngaihmi lawngin a za lo, kan rel lawngin a za lo, a tak in zumh a hau. Cu a tak i kan zumhnak cu kan luatnak a si. Joseph kha a tak in an zum i a duh ning in an tuah caah an luat mangṭam in Jesuh Khrih nih a chim bantukin an tuah caah mualphonak in an luat. Nihin ni caan ah Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi a kan herhmi cu amah zumh a si. Amah theih a si lo, amah zumh a si ti kha hika hin vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Pathian biazumh hi a caan ahcun a har ngaingai. Minung sinak nih hin a si kho lomi kha tampi a um tawn. Tahchunhnak pakhat te vun chim hmanh lai kha. Siangpahrang ukhannak a ngan hlei sarih am he pariat in tang le khan zeidah um sia cun Elijah, prophet Elijah a si. Prophet Elijah kha Pathian bia bak a theihmi cu na va kal lai i nuhmeinu kha bia ka chimh cang, amah nih khan aan cawm lai ee, amah nih khan ei awk din awk aan pek lai ee, va kal a ti. Pathian bia ṭha tein a theih. Sihmanhsehlaw a va kal i amah a ruahnak ah cun Pathian fialmi, Pathian a chimh cangmi, a cah cangmi cu kha nuhmei nu kha nuhmei rum rawl hmanh kha cabuai special in rawl meh pathum pali hrawnghrang duh paoh i suah i khim taktak in ei ding phun in Pathian a khanmi a si cang ko caah ṭha tein a ka cawm a ka ken khawh lai tiah aa ruah kho men. A va kal tikah nuhmei nu kha thinghreu te a rak khiah i ka ei ding ka pe a ti tikah, oh Bawipa, atu thinghreu te ka khiahnak hi chang tlawmpal te kan ngei ma, cucu voi khat reu te si ko, ka fapa he khan makha reunak ding ca tu thinghreu ka khiah, mah kan reu dih kan ei dih khan kan nih cu kan thi cang ko lai e. Ziah Pathian nih a ka fial ning ah an cawm lai. Pathian nih a ka fial ning kan nuhmei nu ka cah cang a ti fawn. Atu kha an mah voi khat kum khat ei zong thla khat ei zong lo voi khat vun ei kan thi cang lai timi cu zeitin dah si hnga? Khuaruahhar taktak si Pathian bia hi maw? Khuaruahhar taktak a si. Zumh a hau. Theih lawng in a lo, a theihnak lawng si seh-law a si kho lo ti lai. A kir tak ko lai. Sihmanhsehlaw kha Pathian bia kha a tak in a zumh caah Tuak u law Pathian rianṭuan a simi pakhat voikhat cu gospel ah kan kal i mah ahcun kan hawipa nih a ka chimhmi cu rawl ka hrawng hna te i rawl an au i rawl a va hrawng hna i ka pawṭam tuk i rawl kha kaa chap kaa chap kaa chap i vei ka duh ri ko nain an ka suah ti lo te. Rawl kha ka hal ngam ti hna lo. Voi hnih voi thum rak ka chap ka ti hna i ka ei dih tikah ka duh rih ko nain ka hal ngam ti hna lo te. Anmah nih le an ka chap ti lo te. Mah tik khan zeitin dah tiah a hnu ah thluak a chuahmi cu A pakan kha dih cang i a tho hlei lo cu mu rawl kha duh rih tikah an pek hlei lo tikah khan a pakan kha thlir i a ka fanu mah nan pakan hi a man zeizat dah si e tiah hal hna te. Mah nu te zong kha a le tuk ve i bel chungah khan buh cu um ti hlah khaw a bel lawngpi kha vun cawi ve i mah bel he khan a man ah khat bak si e tiah leh hna ti si. Chim duhmi cu aho Pathian rianṭuan hmanh nih khan nikhat ah atu voi khat ei i thi dingmi minung kha rawl va hal timi kha a ngah bak lomi si maw minung sinak in. Sihmanhsehlaw Pathian bia a si caah a zumh caah hin luatnak an hmu. Ka chim duhmi cu zeidah si ti si cun Pathian bia hi caan tampi ahcun nan lungre thei hlah u. Ziah hi ramlak ummi lili pangpar vate a dang vialte hmanh hi pei ka cawm hna ka thomh hna cu nanmah cu mah nakin nan sung tuk pei tiah Pathian bia um ko a sihmanhsehlaw a tak in kan zum kho lo. Cucu a caancaan ah hin zumtu kan nunnak le Pathian bia kan kalpi ning hi ti hi ruah awk tampi a um tawn. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu a nungmi si. Theih ding si loin zumh i zumh hnu ah nunnak in tette a langmi a si ti kha hika hin vun chim ṭhan ka duhmi a si. A sau lai caah a ngan hme paruk hme paruk in pariat tiang ah khan kha atu cu a donghnak lei ah kan vun kal lai i kha mitsur zu mitsur zu kha tiin zu a canter kha makha kha hika Bible Johan thawngṭha dal hnihnak i a muru bik a si. A chim duh bikmi caang cu makha caang kha a si. Ti kha mitsur zu a canter tikah kha un ngai ta hmanh u law ti kha mitsur zu a canter tikah mitsur zu a dih cangmi ralca kha a hmang lo. Mitsur ru an rak ding an din cangmi ralca a lawngmi a khan ti a thanter hna lo. Zeidah a hman ti si ahcun khoi a thar rak pu, a thar rak pu, a dang rak pu a ti hna lo. A um ciami chung zong khan a than a thanter hna lo. Zeidah a hman ti si ahcun Judah mi hna nih an kut an i ṭawlnak, phungtlinnak i an kut an i ṭawlnak ralca chungah khan ti a rawnter hna. Mah hi sullam a ngei, a thuhnak bik a si khah. Ti bel sawsawh a hmang lo, ralca sawsawh a hmang lo, ti mitsur zu an din bangnak, an din cangnak ralca zong a hmang lo i Judah mi hna nih an lenglei thetnak caah an phungtlinnak caah an kutte an i ṭawlnak ralca chungah khan ti a thanter hna. Maw ti a thanter hna. Makha ti kha mitsur zu ah a vun cantermi kha si. Cun zeidah si rih ti si cun mah ralca kha paruk a si ee ti sullam a ngei ṭhiamṭhiam. Kha ka vun chim lai. Judah mi hna nunphung ah an rak ngeihmi cu zeidah si ti si cun an biaknak ah hin innka pawng lenglei deuh te ah khan kutṭawlnak ralca in ti an chiah zungzal. Mah ti an chiahmi kha thiannak caah si lo. Zeidah si? Phungtlinnak caah tuah lo ngah lo in a phung in ṭawl hrimhrim ding an tuahmi si. Rabbi pawl cawnpiaknak le bang ahcun mah ti ṭawl kha khuat khat tampi zong a hau lo te. Arti pakhat te a chung khat lakin ti a ummi kha mah zet te khan na hmeh tok ten voi khat ten vun tok lo mah te cu i thu lo mah hman cu a za ti si cu. A thur hmanh a thur lehlam lai cu mu. Chim duhmi cu mah kha phung kha an nunnak a thiannak a pe lo, ṭhathnemnak a pe lo, an phung tlinnak a si. Makha chung khan, makha ralca chung an phung in hmanmi chung khan Jesuh Khrih nih a chunglei in mitsur zu a ṭhawngmi, a thawmi a thlenternak cu sullam zeidah si ti si ahcun santlai lo an nunnak zongah a ṭhahnem lomi an i tlaihmi Judah biaknak phung kha Jesuh Khrih nih a thlennak a si. Hihi nan Judah phung hi nan phung nan i tlaihmi nan phung nan phai vialte hna hi nunnak taktak a si lo. Thlennak taktak a chuahpimi si lo. Nan nunnak a khimnak aan petu hna a si lo. Nunnak thar nan ngeihnak ding a si lo ee. Cu nunnak thar a chuak kho lomi an i lunghmuih ngaimi ralca chung i ti cu Jesuh Khrih nih mitsur zu a vun thlennak cu keimah lawnglawng hi chunglei in aan thlengtu hna, khimnak petu, lawmhnak petu, hnangamnak petu cu keimah lawnglawng ka si ti hi hika hin a muru bik te a kan cawnpiakmi a si. Thawl hi kalan ralca paruk nih langhtermi cu Judah phung zeitluk in dah a tam ti kha si. Kha hika hin kan vun zoh hman lai e. Kha ralca ralca paruk kha kalan in 120 in 180 tiang a tammi a si ti kha maw ti kha tam ngaingai. Kha kha a lang in palang in vun tuak ahcun lang 720 asilole lang 1080 hrawng a tlum tinak si ralca paruk kha. Ralca paruk number paruk thengte langhter duhmi cu Judah mi ah ca hin number paruk hi san a tlai lomi tinak a si. Pakhatnak, a pahnihnak ah ralca chung i ti khat lak an rawnmi kha palang in cun 700 thong leng a si. Zeidah langhter? Kha santlai lo nan phung hi zeitluk in dah a tam? Ei u, ei hlah u, pe u, pe hlah u ti pawl Judah mi nih tuah u, tuah hlah timi phung hi a tam ning khuaruahhar a si. Zulh awk ding si lo, zulh awk khawh ding si lo. Asinain cun a luatter hna ma luatter hlah. Cucaah cun hihi khatluk in ti rawn ko hna hmanh sehlaw, ralca paruk in ti in i ṭawl ko len hmanh hna sehlaw, nifate phungtlinnak an tuahmi hin luatnak a pe hna lo ti kha Jesuh Khrih nih hin langhter a duhmi a si. Kha cucu sisehlaw a donghnak te ah a kan cawnpiakmi cu a pakhatnak Jesuh Khrih nih ti kha mitsur zu ah a thlennak in a kan cawnpiakmi pakhat cu Judah mi hna nih lunghmuih ngai in an i tlaihmi an phung ah hin luatnak um lo, khimnak um lo, hnangamnak um lo, nunnak um lo ti hi Jesuh Khrih nih a cawnpiak duhmi hna a si. Nihin ni ah hin zumtu tampi hna biaknak ah hin luatnak um lo, nunnak um lo. Biaknak chung zum Khrihfa kan si ruangah hin kan luat lai, Pathian sin kan phan lai tinak si hrimhrim lo hi. Luatnak taktak cu chunglei i thlennak Jesuh Khrih lawnglawng tuk a si cu. Jesuh Khrih kan i pehtlaih lo ahcun a zei bantuk in biaknak lei ah kan i pek chan zei bantuk in biaknak lei ah rian kan ṭuan i doctor degree TTDD panga pahra zong kan ngei zong ah hin kan chung lei ah Jesuh Khrih nih thlennak taktak a ngeih lo ahcun pakpalawng a si ti kha nihin hin Pathian biatak a kan cawnpiak mi si. Biaknak nih hin lenglei phungtlinnak men, lenglei tuahsernak men nih hin nunnak taktak a chuahpi lo. Cucu Jesuh Khrih nih cawnpiak kan duhmi si. A pahnihnak zeidah langhter ṭhan rih ti si ahcun kha ralca paruk kha a ralca a thar khoi a thar rak pu hi nan kut ṭawlnak hi a thut tuk a hnawm tuk a ti lo. Mah ralca kha phung in hmanmi ralca kha a thlenter hna lo. Maw amah ning te a si. A chunglei a ti zong kha a thlenter hna lo. Ti bak te si ko. A zawng zong a thlenter hna lo e. Amah ning te an rak ngeih cia ning te kha si ko. Sihmanhsehlaw mah an ngeih cia ning te a chunglei tu khan ṭhawnnak a pek i a chunglei tu khan thawtnak a pek i a chunglei tu khan khimnak a thlenter a thlenmi kha si. Hi nih zeidah kan cawnpiak ti si ahcun David J. Bors timi pa nih a chimmi cu Jesuh Khrih hi vawlei ah a rak ratnak hi biaknak derh hi a rak i timhmi a si lai lo ee ti. Zeicahtiah amah hrimhrim kha a nun chung Judah biaknak ah ṭha tein a um ko ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thih hnu tlawmpal ah khan Jesuh Khrih hnu zultu pawl kha Judah mi pawl hna khin an rak rem ziar ti hna lo. Zeicahtiah an nunnak kha chunglei in an rak i thlen cang tikah lenglei phungtlinnak men lawng i biaknak lawng i a ummi hna nih khan an chunglei a thlennak um ve lo tikah zeidah si? An rem ti hna lo. An rem ti hna lo tikah AD 80 hrawng hrang ah hin an rem ti hna lo caah anmah Farasi mi hruaitu bik Jimmy timi khua ummi Johanan ben Zakkai timi pa nih hin Judah biaknak chungin a chuahmi hna an si. Jesuh Khrih zultu mi hna kha maw? A chuah hna tikah min zong an ngei lo i anmah hmanh an i chakmi si lo cu. Min zong an ngei lo i midang nih khan zeitin an ti hna? Antiok i Khrihfabu, Antiok in Khrihfabu hna ti an ti hna. Midang nih chakmi si. An Anmah tein bu an chuak lo, anmah tein bu an dirh lo, anmah tein nanmah biaknak hi kan duh ti lo ti an ti lo. Anmah hmanh kha caan saupi Jesuh Khrih thih hnu hmanh kha an sin Judah biaknak in an i ṭhek lo. Jesuh Khrih nih vawlei ah hin biaknak hi a pakhatnak ah a chiahmi si lo. Rak chia selaw biaknak dang a rak derh diam lai. Biaknak hi vanram kainak siselaw Jesuh Khrih nih a nun lio ah biaknak a biapitnak kong kan cawnpiak lai. Sihmanhsehlaw mah hrimhrim kha Judah biaknak chung a um. Hika Kana khua nupi ṭhitnak kong zong a kan cawnpiakmi cu lenglei thlennak si lo chunglei thlennak tu kha si. Amah zong hi Judah miphun pawl i an i hrukmi angki fual pakhat te kha a thih tiang te a hruk ko. Judah mi hna Sabbath ni an i pumhnak sinah kok te hna zong khat a va kal i Pathian bia a cawnpiak ko hna. An phung te a um ko. Thlen hau selaw rak thlen diam lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun kha phung chung te tu khan um hmanh sehlaw chunglei tun thlen a hauhnak kong he biatak tein a cawnpiakmi hna a si. Cucaah cun hi Jesuh Khrih ti mitsur zu a canternak a kuang a ralca zong a thlen lo i a ti zong nih a thlen lo in a chunglei ṭhawnnak thawtnak tu a thlennak cu biaknak hi vanram kainak si lo i nunnak petu si lo i thawtnak petu si lo i chunglei i thlentu kha thawtnak zungzal nunnak a si ti kha a pahnihnak ah a kan chimh duhmi a si. A donghnak ah nihin ni ahcun kannih Khrihfami cu a linglei let kan si. Chunglei i thlen loin biaknak tu kha, bu tu kha, ralca tu kha, paruk in, pasarih in, pariat in, pakua in, pahran a biaknak tu kha kan thlen i kan karhter i Jesuh Khrih nih hin ralca a karhter lo, a chunglei ti tu kha ṭhawnnak a pek i a thlen i thawmi nunnak petu a thlen. Kannih zumtu nihin ni ah hin lenglei ralca tu kha kan thlen. Hakha hrawng le bang cun ka theih lomi bu an tam ning khuaruahhar si. Chunglei ah hin thlen ding tu hi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi si cu. CBC USA zong hi zoh hmanh u. Kan theih lomi bu minung tlawmpal tete te mah kha chunglei thlen ruang a si loin chunglei a thut ruang le a man ruang le i rem lo ruang tu ah hin ralca tu kha hmun kip ah kan karhter. Chunglei kan i thleng lo. Jesuh Khrih atu hin pum in kan sin ah um selaw lang selaw Laimi hna ziah ka cawnpiak ning ka duhmi si ṭung lo. Kei ka duhmi tham cu chunglei ṭhawnnak pei si cu, chunglei nunnak pei si cu, bu si ṭung lo tiah a kan ti bak lai tiah ka ruah ko. Jesuh Khrih nih biatak a kan chimhmi cu chunglei ṭhawnnak tu kha si. Kha Jesuh Khrih nih a chimmi cu zeidah si ti si ahcun mak a ngan pahnih a hme 22 ah mitsur hang thar cu saphawt cuar thar le te ah chiah a herh he. Cu lo ahcun a ṭhawnnak kha a khaan kho lai lo i a hlun kha a kuai ko lai e. A ṭhawngmi zu, a ṭhawngmi mitsur, a thawmi mitsur cu zei si? A tharmi saphaw cuar ah khan nan chiah lai ti. Zeicahtiah kha saphaw thor, saphaw hlun nan chiah si cun a ṭhawn tikah phau a ngei tikah a kuai lai i a rawk dih lai ti. A thar cu zei ruang dah chiahter hna ti si ahcun saphaw cuar thar cu a duh le aa sum kho, a duh le aa zam kho. Cucaah saphaw thar a ti duhnak si. Zumtu hna kannih kan nunnak zong ah hin kan chungah thlarau ṭhawnnak thlennak a um hnu ahcun kan lenglei saphaw zong hi saphaw thar si a herh. A herh caan ah aa sum khomi, a herh caan ah nun aa sam khomi. Cucu Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak duhmi a si. Zumtu cu a thimi kan si lo. A um sawsawhmi kan si lo. Mah ning zumtu ti vawlei cungah um bal lo. A ṭhawng chinmi, a nungmi cu a ṭhawn a hau. A nungmi cu a ṭhan a hau. Cucaah cun saphaw thar kan chungah Khrih nunnak phau a kan ngeih hnu ahcun saphaw thar a herhnak ah aa zammi, a herhnak ah aa sum khomi si kha Jesuh Khrih nih hin a donghnak ah a kan cawnpiak duhmi a si. Cucaah cun hi Johan thawngṭha dal hnihnak ah Jesuh Khrih nih Kana khua nupi ṭhitnak puai i ti mitsur zu a thlennak hi lenglei thlennak lawng si loin chunglei thlennak hi a kan cawnpiak duhmi a si. Kan dihlak ca Pathian nih thlaw kan chuahpiak sehlaw kan dihlak te kan dir hna lai i vanhmun nu thlacamnak in kan caan kan donghter te lai.